kurwa komardas. Pali, ej! Ej, serus! Dobra, Idziemy! Czekajmy sobie zadzwonił pas. poczekaj, teraz będziemy. Poczekaj, musimy dać zoom minus, no. Holy shit, Poczekaj. lecimy. Takie brutal. Dobry. Chodź. Poczekaj. Ty cię rozjemy, mi to teraz. Chodźmy w łąku, przed z auta. Ja to idzie sam. Samochód! To polski, nie? Hej, samochód. Tak z nią tak tlačí auto w oczy. To jest? Nie, czekaj, jak kolesa pięknie chodzi. Ty si zjebal do piči, daj vole, flip. Bacha, stoj! Tok! Ian, będzie. Dobra, prekaz. Hej, nie?